Ih hnoi yie gorngv taux nyei jauv se wuov, yiem naaiv Matv^taai Sou, wuov, dorh naaiv Matv^taai Sou 12 zaang nyei 46 mingh lorz 50 oc. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se jienv nyei. Yiem naaiv Matv^taai Sou 12 zaang 46 mingh taux 50. Maako Sou da'3 zaang 31 mingh taux 32. Lugaa Sou da'8 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Naaiv deix i buo zeiv fienx yietc zungv dongh jouc gorngv. Liuz wuov, da'yietv se laengz zingh mbuo yietc zungv wuov nyei daaih juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, zaah taux Ging-Sou nyei jauv. Ih hnoi gorngv nyei jauv naaiv ganh nyungc deix nyei. Yie mv gorngv taux mingh mv bung ndau, mv baac ih hnoi yie gorngv taux nor se ganh nyungc dien nyei, mv nangc benx zunh doz, mv baac hnangv deix Bible class nor, mv baac weic zuqc Bible, zien-zien nor horpc zuqc Bible class daaih gorngv, mv baac wuov Bible class naaic yaac mienh mv nangc nzoih oc. Nor yie bangc naaiv gorngv nor se gauh mienh gauh nzoih deix. Liuz nor wuov, mbuo doqc dien naaiv Ging-Sou nyei waac oc, doqc dien Ging-Sou nyei waac mangc gaax ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem naaiv wuov 46 mingh lorz nyei 50 oc. Yiem wuov deix Ging-Sou, Maako Sou fai Lugaa Sou fai yietc zungv daaih dongh deix jauv gorngv, mbuo daaih jienv haic nyei waac oc. Yiem naaiv 46 ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu caux caux zuangx mienh gorngv jienv waac wuov zanc, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux aqv, souv jienv ga'nyiec maengx, oix caux Yesu gorngv waac. Maaih dauh yiem wuov nyei mienh ziouc mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo souv jienv ga'nyiec maengx, oix caux meih gorngv waac. Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic? Ninh ziouc nuqv-nuqv nyei, ninh ziouc nuqv jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Haaix dauh ei yie nyei Die, tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Mbuo daux gaux deix. Gox laangh jiex tin-dorngh Diex, laengz zingh meih Ziouv zingh en, Dongh Diex. Yie mbuo domh zuiz-mienh weic meih Ziouv, weic meih Ziouv korv-lienh yie mbuo, meih Ziouv cingx daaih dorh mv deix ngaengc waac Ging-Sou jienv naaiv bun yie mbuo yietc liuz jangx jienv zaah taux meih Ziouv Ging-Sou yaac hoqc taux meih Ziouv laengz ngaengc waac bun yie mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc yie mbuo haaix dauh ei jienv meih nyei waac zoux deix, yie mbuo yaac haih benx meih nyei muoz-doic, haih benx meih nyei gorx-youz. Laengz zingh meih Ziouv laengz nyei ngaengc waac bun yie mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc yie mbuo leih meih Ziouv gox mv baac meih Ziouv korv-lienh yie mbuo njiec baamh gen daaih siepv kouv diev mun weic yie mbuo, dorh meih Ziouv nyei zien leiz njaaux taux yie mbuo, kuinx taux yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv meih Ziouv hnangv nor haih bun yie mbuo haih mingh lorz duqv buatc meih Ziouv nyei tin-dorngh guoqv, bun yie mbuo hnangv nor haih leih naaiv baamh gen nyei orqv sic nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv oc, Zaangc Diex. Ih zanc yie gorngv deix jauv, gorngv taux mv yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux meih Ziouv hnangv nor oix bun yie mbuo sienx meih Ziouv nyei mienh benx jiu-baang nyei jauv hnangv nor. Tov meih Ziouv tengx jienv yie haih gorngv duqv mengh, yaac tov meih Ziouv tengx jienv muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Zaangc Diex, zingh en Zaangc Diex. Tov meih Ziouv yienc jauv zanc norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Naaiv joux Ging-Sou nyei waac jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Ei mbuo mangc se mbuo buatc hnangv jaax Ziouv Yesu maiv tongx nimc taux ninh nyei maa oc. Mbuo buatc hnangv jaax Ziouv Yesu maiv hnamv taux ninh nyei maa, maiv tongx nimc taux ninh nyei maa, se maiv zeiz hnangv naaic oc. Ziouv Yesu se hnamv ninh nyei maa nyei, tongx nimc ninh nyei maa nyei. Mv baac ninh oix bun mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh yaac hiuv dingc gorngv oc, wuov, mbuo haih duqv benx ninh nyei muoz-doic, haih duqv benx ninh nyei sai-gorx, haih duqv benx ninh nyei mienh, se weic zuqc mbuo zuqc ei jienv Zaangc Diex nyei lingc zoux oc. Ndau wuov yie naaiv nyei, weic zuqc mv deix waac naaiv jienv haic, ndau wuov cingx daaih buatc nyei Lugaa nyei fienx yaac hnangv nor zoux gorngv oc. Maako fienx yaac dongh naaic gorngv, weic zuqc naaiv benx jienv haic nyei waac bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, mbuo mouz dauh mienh horpc hiuv oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zorng-mbenc jienv hnyouv lorz Yesu, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz, mbuo ziouc haih benx ninh nyei gorx-youz oc. Ih hnoi nor se gauh camv jiex nor, mbuo se wuov oix mangc taux deix wuov yie gauh camv deix nor, yie ei yie print daaih naaiv zeiv liuz, ih hnoi nor se daaih haih doix mbuo mangc jiex zeiv linh nyei jauv. Nor wuov, ninh gorngv haaix dauh ei yie nyei lingc, haaix dauh ei jienv yie tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Mbuo ei jienv tin-dorngh Diex zoux liuz, mbuo ziouc duqv benx ninh nyei muoz-doic, duqv benx ninh nyei gorx-youz. Liuz yiem da'cietv, Matv^taai Sou da'cietv zaang 21 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv bun mbuo hiuv dingc gorngv nduov wuov, maiv zeiz gorngv nduov wuov la'guaih sienx oc. Nduov wuov ninh gorngv heuc jienv, hnangv nor, heuc jienv Ziouv aah, Ziouv wuov deix, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh, mv joux waac naaiv jienv haic oc. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei lingc zoux wuov deix duqv bieqc hnangv oc. Yiem Janx-Gitv waac ninh gorngv, but only, only oc, but only se zoqc nyei oc, gengh duqv dongh wuov ei jienv zoux wuov deix cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo buatc taux naaiv mv yiemc Ging-Sou naaiv, norm-norm jiu-baang, nyungc-nyungc jiu-baang, ninh mbuo yaac dorh daaih longc nyei oc. Dorh daaih, ninh mbuo zaah mangc dorh daaih, ninh mbuo bun mbuo, ninh mbuo jiu-baang, kuinx taux ninh mbuo jiu-baang nyei. Liuz nor, ninh mbuo, mbuo norm-norm jiu-baang ninh mbuo yaac hiuv nyei oc. Liuz norm-norm jiu-baang ninh mbuo yaac hiuv taux jangx wuov Matv^taai Sou 12 zaang 26 mingh lorz 50 yiemc, 46 mingh lorz 50 yiemc, hiuv duqv deix Ging-Sou nyei oc. Yiem Matv^taai Sou yie jangx doqc mi'aqv oc, doqc mienh mbuo hnamv daaih mbuo jangx duqv longx oc. Yie doqc mingh fai? Doqc mingh mbuo hiuv duqv longx nyei oc, mbuo hiuv duqv longx nyei weic zuqc nyei kungx dongh wuov ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux deix. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo oc. Liuz mbuo buatc jiez gorn nyei ziangh hoc, Baulo mbuo, Bide mbuo, gong-zoh mbuo, ziex dauh gong-zoh ei Yesu njaaux nyei waac dorh ninh mbuo jiu-baang, dorh ninh mbuo sienx Yesu. Maaih Yiutai Mienh caux ninh mbuo doix-dekc, haaix zanc yaac caux ninh mbuo doix-dekc. Yiem naaiv da'yietv baeqv hnyangx oc, da'yietv baeqv, mbuo mienh waac gorngv da'yietv baeqv nor, mbuo Janx-Gitv waac gorngv first century oc. First century naaic se da'yietv baeqv hnyangx oc, yiem Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mingh ziangh hoc. Liuz dongh norm ziangh hoc nyei gong-zoh mbuo dorh jiu-baang oc, gong-zoh mbuo dorh mienh sienx Yesu, dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Dongh norm ziangh hoc mv maaih haaix dauh lungh ndiev mienh nyei caux gong-zoh mbuo nzaeng-ngaengc, kungx Yiutai Mienh caux gong-zoh mbuo nzaeng-ngaengc. Nduov mv sienx caux gong-zoh mbuo, Baulo mbuo njaaux nyei jauv. Dongh norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo heuc Gnostic, Gnostic, mv muangx, mv laengz muangx, kungx nzaeng-ngaengc, mv laengz bieqc hnyouv. Liuz zuqc hnoi mbuo buatc nduov, jiex daaih mbuo buatc gong-zoh mbuo, gong-zoh mbuo njaaux nyei ziangh hoc, njaaux ziangx nyei ziangh hoc, mbuo buatc Baulo nqa'haav taux nyic, Baulo gorngv taux naaiv deix jauv oc. Naaiv se nyei Lugaa fiev daaih nyei fienx oc, yiem naaiv Gong-Zoh sou naaiv oc. Lugaa fiev daaih nyei fienx, Lugaa fiev taux gorngv Baulo njaaux taux ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv nor gorngv oc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou wuov nyei 20 zaang yiem 29 yiemc oc. Yiem 29 yiemc mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc oc. Wuov, yietc luangc meih yiem mbu'ndongx nor meih doqc daaih gauh mbui deix, tov meih doqc gaax. I bung mienh zungv haiz duqv nzoih oc. Yiem wuov 20 zaang 19 yiemc mingh lorz 30 yiemc oc. 29. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh-juv oix bieqc meih mbuo nyei gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc, haiz maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz, duqv mbenc jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Aamen. Doqc duqv nqaengc nyei, laengz zingh meih souv jiez sin doqc Ging-Sou, doqc Tin-Hungh waac naaiv souv jiez sin doqc gengh benx longx haic nyei sic oc. Weic taaih Tin-Hungh nyei mbuox, taaih Tin-Hungh nyei waac, taaih Ging-Sou nyei waac, liuz yaac doqc daaih bun mbuo mengh nyei. 29 yiemc. Mbuo buatc Baulo ninh njaaux nyei jauv naaic, ninh njaaux dongh ninh yiem jienv nyei ziangh hoc, njaaux jienv nyei ziangh hoc, mienh sienx jienv nyei ziangh hoc, Yiutai Mienh kungx caux ninh doix-dekc hnangv, mv baac maaih Yiutai Mienh yaac sienx Baulo njaaux nyei waac camv nyei. Liuz maaih Janx yaac sienx camv nyei. Liuz duqv hnoi ninh taux wuov nyei, ninh oix leih ninh mbuo nyei ziangh hoc fai oc, liuz ninh jiex ndaangc mbuox ninh mbuo, jiex ndaangc kuinx ninh mbuo gorngv, mv deix sic oix cuotv oc, mv deix sic oix cuotv. Nqa'haav hingv mienh oix dorh naaiv yie mbuo njaaux mv deix jauv, dongh wuov zien nyei sic, ninh mbuo daaih tiuv benx oc, jaav nyei mi'aqv oc. Liuz duqv hnoi Baulo jiex ndaangc gorngv oc, jiex ndaangc gorngv, dongh mv deix jauv naaiv se ih jaax hnoi maaih ziex norm jiu-baang oc, maaih ziex norm jiu-baang dorh mv yiemc sou daaih gorngv dangv taux diuh nyungc jiu-baang, gorngv wuov gorngv doqc diuh nyungc jiu-baang, ninh mbuo gorngv naaic duqv wuov diuh nyungc jiu-baang mingh haih hnangv nor zoux oc. Maaih deix yaac haih nyei, mv baac naaiv deix Ging-Sou nyei waac mv zeiz ih zanc fiev, mv zeiz a'hnoi fiev. Naaiv se zinh ndaangc Baulo mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, Lugaa ganh fiev daaih nyei ziangh hoc. Fiev daaih ninh mv zeiz gorngv jorqv jong taux mbuo ih zanc, mv zeiz gorngv taux mbuo ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi yaac mbuo daaih longc duqv nyei, mv baac lengc jeiv gauh longc jeiv jiex ninh gorngv taux dongh naaiv 100 hnyangx jiex daaih nyei, dongh naaic wuov daauh baeqv hnyangx liuz nyei ziangh hoc, mienh oix dorh wuov jaav leiz bieqc daaih bieqc ninh mbuo zunh nyei kuv fienx oc. Liuz zoux waaic ninh mbuo njaaux nyei jauv oc, liuz bun sienx Yesu mienh mv hiuv duqv zien leiz, goiv mingh benx diuh nyungc wuov sienx fim oc, diuh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, liuz mv ei Baulo mbuo njaaux nyei jauv oc. Liuz jiex daaih mbuo mangc taux naaiv, naaiv yietc norm wuov graph, yietc norm graph, yietc norm nyungc zeiv, yietc norm fangx bun mbuo mangc. Yietc norm fangx bun mbuo mangc taux wuov Baulo hnangv nor gorngv liuz, nqa'haav gengh nyungc-nyungc ei nzengc Baulo nyei waac oc, nyungc-nyungc ei nzengc Baulo nyei waac liuz, maaih nyei ziex jauv mienh, ziex jauv mienh cuotv daaih. Daauh dangh nyei ziangh hoc maaih i jauv mienh oc, wuov weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh sienx henv jienv faaux oc. Sienx henv jienv faaux daaih nyei ziangh hoc, Lomaa hungh hnangv nor zatv yaac buatc wuov mbuo sienx Yesu nyei mienh yietc zei hatc mbuo yietc zei sienx camv, yietc zei hatc mbuo yietc zei sienx camv. Liuz zuqc hnoi mbuo buatc dongh norm ziangh hoc nyei Lomaa hungh dorh daaih zorqv ninh mbuo hungh jaa caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv daaih, ninh mbuo combine oc, ninh mbuo religion caux government all in one. Liuz zuqc hnoi cingx daaih ninh mbuo cingx daaih hatc duqv njiec. Liuz zuqc hnoi cingx daaih ninh mbuo benx cuotv nyei jiu-baang daaih liuz zuqc hnoi bun ninh mbuo baengh orn nyei buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc hungh jaa gunv jienv ninh mbuo, nyungc-nyungc ei hungh jaa nyei leiz, maaih yietc buonc longc hungh jaa nyei leiz, maaih yietc buonc longc Mbuo sienx Tin-Hungh nyei leiz. Liuz mv baac maaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, dongh Baulo mbuo njaaux nyei jauv naaic, ninh mbuo tiuv nzengc, mv hnangv Baulo mbuo njaaux nyei jauv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo daaih tipv jienv oc. Liuz ih hnoi yie oix dorh mbuo mienh muoz-doic daaih mangc taux wuov maaih fangx zeiv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux yiem mbuo nqorngv-famv gorngv hnangv nor tiuv nyei jauv oc. Liuz nor wuov, ih zanc naaiv wuov daauh dangh jiez gorn nyei wuov, nyei Baulo mbuo yiem naaiv daauh dangh, Baulo mbuo gong-zoh mbuo yiem naaiv daauh dangh oc. Jiez gorn daaih nyei ziangh hoc jiex daaih liuz, mingh mv bung wuov Lomaa hungh jaa dorh ninh mbuo sienx Yesu oc. Dorh ninh mbuo sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc dongh Liuz jiex mv bung naaiv ninh mbuo heuc Eastern Orthodox. Eastern Orthodox naaic benx Greek Orthodox. Benx Greek Orthodox nyei ziangh hoc liuz, dongh ih zanc Greek Orthodox mv bung naaiv mbuo mv nangc zaah camv, liuz mbuo mv nangc hiuv camv. Ih zanc naaiv bieqc wuov haav Eastern bung oc, Eastern bung nzuonx wuov haav Russian bung naaic jiez gorn daauh dangh nyei daaih yiem naaic Lomaa deic-bung, mv baac weic zuqc dongh norm ziangh hoc Greek yaac daaih yiem naaic Lomaa gunv njiec nyei horngc zaangc oc. Mv baac nqa'haav ninh mbuo ganh duqv leiz daaih gunv jienv ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh dorh ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh buoqc zaangc jauv nyei Greek Orthodox mv bung naaiv bieqc mv bung oc. Liuz hnoi ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaic, ninh mbuo sienx fim nyei jauv naaic tiuv daaih ganh nyungc deix. Liuz longc วันที่ nyei jauv ninh mbuo yaac tiuv daaih longc ganh norm วันที่, mv hnangv mbuo oc. Ninh mbuo funx hnoi nyei jauv ninh mbuo yaac caux mbuo nyei mv fih hnangv. Naaiv ninh mbuo วันที่ naaiv ninh mbuo heuc Julian calendar oc. Julian calendar naaic ninh mbuo mingh zuqc haav East bung wuov nyei, wuov Russian bung oc, nzuonx haav Ukraine bung, nzuonx haav East bung naaic maaih ziex norm deic-bung, nzuonx haav Africa deic-bung yaac maaih ziex norm deic-bung longc naaiv Julian calendar oc. Aeqv, maaih mbuo nzuonx mbuo Western bung nor mbuo heuc longc naaiv Gregorian bung nyei calendar. Ih zanc nzuonx mv bung Western bung, nzuonx haav mbuo Asia bung naaic, mbuo cingx naaic ei naaiv Western bung nyei calendar longc mi'aqv. Liuz mbuo buoqc zaangc nyei jauv leiz, maaih deix naaic ih zanc ninh mbuo longc Seven Day oc, fai maaih deix gorngv wuov ninh mbuo longc วันเสาร์ zoux leiz-baaix oc. Se weic zuqc ninh mbuo longc nyei hnoi mv fih hnangv oc. Naaiv se mbuo mv zeiz dorh daaih nzaeng taux mv deix jauv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux zuqc nqa'haav hingv mienh naaic taux weic haaix diuc wuov, maaih deix mienh yaac longc วันเสาร์ zoux leiz-baaix, maaih deix yaac longc naaiv nyei วันอาทิตย์ zoux leiz-baaix oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix jauv weic zuqc ninh mbuo longc hnoi nyei jauv mv fih hnangv oc. Se gorngv mbuo hnoi nzaeng, hnoi nzaeng duqv mingh baengc naaiv, mbuo mv duqv daaih zoux mbuo nyei sienx fim nzaeng hnoi nyei jauv naaiv. Hnoi nyei jauv naaiv mbuo ganh liepc daaih, mbuo ganh วันที่ nyei jauv naaiv mbuo ganh zoux daaih oc. Weic zuqc yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, taux ninh mbuo liepc วันที่ nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnamv daaih maaih m'ziex cin baeqv hnyangx oc. Haaix dauh hiuv duqv, haaix dauh jangx duqv norm hnoi oc, wuov norm ziangh hoc janx-leiz mv haih hnamv ngapv oc. Ndau wuov haaix dauh jangx duqv, maiv haaix dauh hiuv. Naaiv mbuo liepc daaih maaih วันเสาร์ วันอาทิตย์, Julian calendar fai Gregorian calendar, yietc zungv ninh mbuo nqa'haav cingx daaih ndau wuov benx daaih oc, weic tengx ninh mbuo ganh oc. Naaiv yietc nyungc bun mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov nyei sienx Yesu nyei jauv naaiv, mbuo ih jaax hnoi mbuo maaih sienx Yesu jiu-baang camv gorx oc. Liemh da'faanh gorngv Christian, Christian camv haic oc. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv ndau wuov haaix nyungc Christian oc, haaix nyungc sienx Yesu dongh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix. Jangv mbuo buatc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo ei jienv yie nyei Die nyei eix zoux oc, wuov deix benx yie nyei gorx-youz. Liuz nor mbuo mv haih hiuv dingc gorngv haaix dauh benx zien-zien dongh wuov ei Tin-Hungh nyei eix zoux deix oc. Mbuo nor haih hiuv dingc oc. Ih jaax hnoi mbuo hiuv nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex nyungc Yesu mienh fai oc? Ei ninh mbuo gorngv according to Center of the Study of Global Christian oc, naaiv ninh mbuo heuc CSG, CSGC. Ninh mbuo zaah taux mv deix jauv, zaah taux maaih ziex norm jiu-baang oc. Ninh gorngv yiem wuov ninh mbuo nyei at Gordon Conwell, wuov Theological Seminary, there are approximately 41,000 Christian denominations and organizations in the world today. Mv daan mbuo naaic, okay? Not only that, we Christian, the name and organization evolve every single day. Mbuo jiu-baang naaic hnoi-hnoi camv jienv camv jienv mingh, tipv jienv tipv jienv mingh. Wuov, weic zuqc yiem mbuo Giduc jiu-baang yie haiz mv nyungc naaiv yie mv oix, yie cuotv mingh yie ganh wuov liepc nyungc leiz daaih bun jiu-baang zoux nyungc, bun jiu-baang zoux nyungc. Wuov nyungc jiu-baang wuov buatc tengx mv duqv jiu-baang mbuo ganh cuotv mingh, mbuo ganh zoux, mbuo ganh liepc mbuo nyei jiu-baang. Liuz aengx da'nqaang daaih mangc diqv dien naaiv web nyei jauv oc. Web nyei jauv daaih hnangv nor oc. Yiem naaiv zinh ndaangc Catholic nyei ziangh hoc daaih nyei ziangh hoc, ziangh guanh nyei daaih oc, daaih camv nyei daaih taux naaiv daaih liuz hnoi, yiem lengh go 1500, 1600 nyei ziangh hoc ninh mbuo bun nqoi oc, bun nqoi Lutheran, bun nqoi mv deix naaiv ziex guanh ziex guanh nyei oc, Church of England, naaiv Reformed, jiex daaih Baptist la'haaix, Quaker la'haaix, jiex daaih Methodist la'haaix, zoux mingh zoux daaih, zoux mingh zoux daaih, mbuo ih zanc mv jauv mienh naaiv, mbuo naaiv Church of Christ. Mbuo naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei, mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx Yesu naaiv zoux bun, mbuo sienx nyei jauv naaiv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv oc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo naaic gaax diuh norm jiu-baang haaix dauh, haaix norm jiu-baang ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo zoux haaix norm dorngx dorngc Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Hnamv daaih diuh norm jiu-baang ninh mbuo zoux gorngv, o, yie mbuo mv nyungc naaiv yie mbuo zoux daaih mv horpc, mv baac yie mbuo ei gaax eix zoux haaix dauh laengz nyei fai? Dauh dauh zungv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, mv baac yaac ninh mbuo yaac oix zoux horpc ninh mbuo ganh nyei eix caux jienv oc. Yie tov mv gorngv muonc gorngv haaix dauh oix zoux horpc ninh mbuo ganh nyei eix. Mbuo buatc jienv nyei, m'zing buatc jienv nyei oc. Maiv ei Ging-Sou nyei waac, maiv ei Ging-Sou nyei eix zoux, maiv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, naaiv benx zuqc mbuo cuotv ga'nyiec ziqc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei eix zoux oc. Liuz bun mbuo haih mangc duqv zien. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, Tin-Hungh bun mbuo haih mangc duqv zien gorngv haaix nyungc jiu-baang mv horpc Tin-Hungh nyei eix, mv horpc Ziouv nyei eix. Yiem naaiv Matv^taai Sou 16 zaang, 16 yiemc, wuov, mbuo hiuv duqv gorngv nyei Ging-Sou wuov mbuox mbuo hnangv nor oc. Yiem naaiv Ging-Sou 16 zaang 16 yiemc, mbuo buatc Ziouv Yesu zoux gong nyei ziangh hoc, dorh sai-gorx mbuo, njaaux sai-gorx mbuo nyei ziangh hoc, wuov, mbuo buatc naaiv yietc norm mbuo zuqc bangc naaiv norm zaux-kaqv, bangc norm wuov nyei zaux-mbiec bun mbuo napv jienv liuz, bun mbuo haih souv duqv wuonv mbuo, mbuo funx mbuo gorngv mbuo maaih lamh hnamv oc. Yiem naaiv 16 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo buatc Ziouv Yesu naaic gaax Bide oc. Ziouv Yesu naaic gaax Bide, Meih gorngv yie dongh haaix dauh? Ziouv Yesu gorngv, Meih dongh Giduc wuov dauh. Liuz hnoi Ziouv Yesu hiuv duqv Baulo, hiuv duqv Bide zieqv duqv ninh. Liuz hnoi Bide gorngv, Meih hnangv nor, meih gengh longx haic, meih zieqv duqv Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh bun meih hiuv, mv baac Tin-Hungh ganh bun meih hiuv oc. Hnangv naaic Giduc nyei jiu-baang naaiv se ei mbuo, mbuo mangc naaiv ei naaiv yiemc sou bun mbuo haih hiuv duqv taux gorngv mbuo, mbuo Giduc jiu-baang naaiv mbuo se haih, mbuo funx mbuo horpc nyei oc. Liuz ninh gorngv, hec duqv gorngv nyei oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo heuc Giduc, Yesu mienh oc. Mbuo sienx Giduc mienh mbuo daaih Giduc jiu-baang oc. Mbuo Giduc mienh nyei, mbuo Giduc mienh mbuo daaih Giduc jiu-baang fai? Mbuo mv zuqc wuov aengx maaih haaix nyungc jiu-baang oc, Foursquare fai wuov maaih haaix nyungc, wuov Crossroad fai oc. Jangx zuqc wuov ndau Loic Songx naaiv wuov zanc maaih norm, wuov heuc Crossroad Church of Christ. Mv baac nqa'haav ninh mbuo tiuv mingh maiv longc oc. Yie hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang mbuo naaiv Church of Christ mv mingh guaix taux ninh mbuo gorngv gengh ninh mbuo longc norm mbuox fai, mbuo hnamv daaih mbuo jiu-baang mv mingh guaix taux ninh mbuo. Ninh mbuo ganh ninh mbuo ninh ganh biaux norm mbuox fai mbuo mv hiuv. Weic diuh ninh mbuo mv longc mbuo Church of Christ. Ih zanc mbuo kungx longc Crossroad hnangv. Yiem Ko^lo^si jiu-baang ninh gorngv, yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ginv daaih. Tin-Hungh ginv daaih, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, Tin-Hungh ginv daaih wuov nyei mienh oc, wuov mv gunv haaix norm jiu-baang baac, haaix nyungc jiu-baang baac, Tin-Hungh ginv mbuo daaih oix mbuo benx ninh nyei mienh oc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih oix mbuo benx ninh nyei mienh, mv zeiz benx haaix dauh nyei mienh oc. Hec duqv bieqc hnyouv nyei oc, Giduc jiu-baang naaiv hec duqv bieqc hnyouv. Giduc jiu-baang se Ziouv Yesu Giduc ganh paaiv Bide liepc daaih nyei jiu-baang oc. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv norm la'bieiv, haaix dauh oix liepc jiu-baang oc? Mv zeiz Baulo ganh oix liepc jiu-baang oc. Mv zeiz Bide oix liepc jiu-baang. Mv zeiz Lugaa oix liepc jiu-baang. Ziouv Yesu gorngv, Yie oix liepc nyei jiu-baang. Jiu-baang naaiv se Ziouv Yesu jiu-baang. Mbuo yietc zungv jiu-baang mienh naaiv, mbuo yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev. Ziouv Yesu gunv jienv mbuo, Ziouv Yesu zoux mbuo jiu-baang nyei nqorngv oc. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 47 yiemc ninh gorngv, Ziouv Yesu Giduc oix daaih lorz ninh. Ziouv Yesu Giduc oix dorh daaih lorz ninh wuov deix benx ninh nyei mienh, se ninh nyei jiu-baang. Weic zuqc Ziouv Yesu lorz mienh daaih sienx ninh se benx ninh nyei jiu-baang. Maiv zeiz lorz daaih weic Baulo, maiv zeiz lorz daaih weic haaix nyungc jiu-baang oc, mv baac lorz daaih weic Ziouv Yesu oc. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Naaiv longc jienv nyei nduov, mbuo mv gorngv mingh deic-bung camv, mv baac mbuo gorngv taux mv deix jauv gauh camv deix. Mbuo maaih camv norm topic, dongh wuov longc jienv nyei topic, mv baac ih hnoi mbuo focus taux mv deix jauv oc. Liuz nor mbuo sienx Yesu nyei mienh nduov, kungx hec bieqc hnyouv nyei nduov, yie hnamv daaih mbuo mouz dauh mienh haiz jiex nyei oc. Nduov, mbuo gorngv taux nduov nyei Giduc jiu-baang nor gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei. Mbuo haiz jiex joux waac fai? Haaix norm jiu-baang longx, haaix norm mbuox yaac longx nyei, haaix nyungc yaac longx nyei. Naaiv bun cing ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz. Weic zuqc dongh mv nyungc mienh gorngv waac naaiv hnangv nduov wuov mv sienx Yesu nyei mienh nor, hnangv mv hiuv Tin-Hungh mienh naaiv. Mv sienx Yesu nyei mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz jiex nyei fai? Ninh mbuo gorngv deix waac naaiv, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo sienx Yesu maah, ninh mbuo gorngv, Longx lorqc, mbuo sienx Yesu la'gengh longx haic. Mbuo sienx haaix nyungc yaac longx nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac haih gorngv nyungc waac fih hnangv nyei oc. Liuz nor, mbuo jiex liuz mbuo caux mienh gorngv maaih, mbuo haiz nyei lorqc. Mbuo ganh nyei sienx Yesu mienh, mbuo haiz mienh gorngv taux deix jauv. Ziouv Yesu ganh oix dorh daaih lorz ninh wuov deix se benx ninh nyei mienh fai benx ninh nyei jiu-baang oc. Yiem Lugaa Sou ninh gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix, ei jienv zoux, yie oix meih mbuo hiuv duqv dongh wuov dauh hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo daaih lorz Ziouv Yesu nyei mienh, ziepc zuoqv nyei daaih lorz Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Yesu oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx haaix nyungc yaac longx nyei, haaix nyungc yaac longx nyei, mbuo caux hnangv jangx mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor. Mbuo hnangv jangx mv gaengh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor. Dangh yie maaih norm fangx bun mbuo mangc, bun mbuo mangc gauh njang deix oc. Yiem naaiv wuov Lomaa Sou 16 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo zoux hnyouv cing-nzengc, laanh caux laanh zom hmien naaic baengh orn. Giduc nyei zuangx jiu-baang jangx taux meih mbuo. Naaiv ninh mbuo gorngv taux Giduc jiu-baang. Naaic ziangh haaix gorngv norm mbuox nyungc, ziangh haaix Baulo gorngv norm mbuox. Dongh mv norm ziangh hoc naaiv maiv gaengh maaih haaix nyungc jiu-baang. Ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo yietc zungv hiuv duqv ninh mbuo ganh benx Giduc nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv Lomaa Sou 16 zaang 16 yiemc naaiv, yie mbuo yietc zungv Giduc nyei jiu-baang jangx taux meih mbuo. Liuz bun cing mbuo haih zaah taux wuov norm ziangh hoc gorngv, wuov norm ziangh hoc maaih Giduc jiu-baang, yaac cuotv mbuox heuc Giduc jiu-baang. Mbuo gorngv taux mbuo longc nyei mbuox se horpc nyei. Mv zeiz gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo da'faanh mbuo bieqc gorngv benx Giduc jiu-baang member daaih mbuo mingh zoux zuiz, mv dorngc oc, se maiv zeiz hnangv nor. Mbuo benx Giduc jiu-baang mbuo mv zuqc nyaiv. Mbuo mv zuqc muangx mienh gorngv, ov, deix naaic mienh naaic jaav leiz, jaav fin-saeng fai jaav leiz, zunh jaav leiz nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo, mbuo haiz joux waac mbuo tov ninh mbuo mbuox mbuo gorngv, mbuo gorngv jaav nyei dongh haaix joux. Weic zuqc mbuo oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zueih yietv zueih nyeic nyei. Ging-Sou mv iv cong mbuo nyei jauv mbuo mv zuqc zoux oc. Ging-Sou mv mbuox mbuo nyei jauv mbuo mv zuqc zoux. Ging-Sou mv gorngv nyei jauv mbuo mv zuqc daaih tim oc. Liuz naaiv mbuo yietc zungv mbuo naaiv, mbuo yietc nyungc dongh wuov mbuo hnangv jangx mbuo gorngv, yietc zungv maaih 40,000 nyungc jiu-baang naaic, haaix nyungc zoux duqv horpc. Mbuo yaac hnamv jienv mbuo oix mingh lorz wuov Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo wuov deix nyei 4099 nyungc jiu-baang ninh mbuo yaac oix lorz taux Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh lorz duqv zien, haaix dauh haih lorz duqv buatc, haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix. A'jang mbuo jiez gorn gorngv taux mbuo zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh nyei eix oc. Yiem naaiv E^fe^so da'yietv zaang oc, ninh gorngv jiu-baang se Giduc nyei sin oc, yaac zoux Giduc nyei dunh yunh nzengc oc, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh, Giduc se bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh oc. Se gorngv mbuo bangc Giduc, nyungc-nyungc mbuo bangc Giduc, Giduc ziouc haih bun mbuo zoux duqv horpc, zoux duqv dunh yunh oc. Ninh gorngv weic haaix diuc Giduc mienh, mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, Giduc mienh simv jienv norm mbuox, o, Giduc jiu-baang oc, mbuo faix fim oc. Mbuo Giduc jiu-baang oc, mbuo faix fim. Ninh mbuo gamh nziex gorngv mbuo Giduc jiu-baang. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Ging-Sou maaih nyei mbuo Giduc jiu-baang naaiv. Cuotv liuz naaiv norm mbuox yiem naaiv Ging-Sou mv maaih diuh norm mbuox gorngv taux jiu-baang mbuox. Yiem naaiv Lomaa Sou 16 zaang 16 yiemc naaiv, puqv zoux zorng-zengx bun mbuo gorngv mbuo duqv ndaam norm mengh oc. Diuh nyungc mienh, diuh nyungc jiu-baang ninh mbuo funx gorngv, mbuo naaiv mbuo aengx da'nqaang nzuonx mingh hnangv Baulo mbuo njaaux deix jauv nor, mbuo oix lorz mv deix zien leiz, mbuo oix lorz ei dongh Baulo mbuo gong-zoh mbuo njaaux mv deix leiz, mbuo mv nyungc jiu-baang mbuo oix ei naaic oc. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih zueih yietv zueih nyeic nyei ei jienv mingh. Liuz zoux mbuo jiu-baang hnangv jaax zaamv nyei nor oc. Weic zuqc mbuo zueih yietv zueih nyeic. Ziouv Yesu njiec daaih wuov zoux Ziouv dorh ninh mbuo njaaux ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv nyei waac maaih leiz-longx nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz gorngv qom-qau nyei mingh oc. Mv zeiz mborqv lorh mborqv nzox nyei mingh. Ziouv Yesu nyei zien leiz oc, gorngv nyei waac se nyungc-nyungc benx zien leiz hnangv. Ninh mv dorh diuh nyungc jaav nyei bieqc daaih oc. Liuz wuov sienx Yesu nyei mienh gorngv oc, haaix nyungc yaac longx nyei oc. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh maaih camv nyei, mbuo gorngv sienx haaix nyungc, sienx haaix nyungc Yesu yaac longx oc, sienx haaix nyungc jiu-baang yaac longx. Mv baac liuz bun mbuo zien-zien zaah Ging-Sou maah, wuov, ninh mbuo gorngv mbuox mv longc jienv, gorngv yaac duqv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu, mbuo mv longc Yesu mbuox. Wuov, naaiv nyungc bun mbuo hiuv taux. Jiex daaih yie bun mbuo mangc taux fangx nyei jauv oc. Naaiv fangx nyei jauv naaiv se wuov yietc norm graph, naaiv mv zeiz yie ganh zoux daaih. Naaiv mv zeiz yie ganh zoux daaih mv baac wuov norm-norm jiu-baang hiuv taux mv deix jauv, norm-norm jiu-baang buatc taux mv deix jauv, hiuv taux mv deix jauv, zueih yietv zueih nyeic jiu-baang hnangv nor jiez gorn yaac haaix daaih lunc taux haaix, mingh taux haaix oc. Liuz, se gorngv mbuo oix hiuv dingc mbuo mangc fangx mangc liuz, bun mbuo haih dapv jienv mbuo nqorngv-famv liuz, bun mbuo haih jangx duqv dingc gorngv mbuo yiem haaix, mbuo hnangv nor haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix oc. Se gorngv mbuo oix wuov zoux horpc nor, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac mingh duqv. Naaiv yie mangc gorngv zorqv dien fangx bun mbuo mangc oc. Naaiv wuov, mbuo gorngv 100 hnyangx, 100 hnyangx, 100 hnyangx yiem naaiv oc. 100 hnyangx yiem naaiv, naaiv ninh mbuo heuc Gnostic, Janx-Gitv waac Gnostic. Mienh mv oix muangx Yesu nyei waac, mv oix muangx gong-zoh nyei waac, mv oix muangx taux gorngv mv oix sienx Yesu panh nangh nyei jauv oc. Mv oix sienx gorngv Yesu daic mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax aengx panh nangh daaih jauv naaic, mienh mv oix sienx. Kungx caux wuov gong-zoh mbuo doix-dekc oc. Kungx caux Baulo mbuo doix-dekc oc. Dongh norm ziouc Yiutai Mienh mv sienx. Ga'nyiec fingx Janx naaic ninh mbuo mv hiuv oc. Ga'nyiec fingx Janx mv hiuv, ninh mbuo, Baulo mbuo njaaux naaic, ninh mbuo ei Baulo mbuo sienx njaaux nyei jauv sienx. Mv baac Yiutai Mienh caux ninh mbuo doix-dekc, naaiv mingh Gnostic nyei ziangh hoc. Dongh naaiv 100 hnyangx naaiv nyei ziangh hoc, Yiutai Mienh kungx caux ninh mbuo doix-dekc. Yiem naaiv 100 lengh hnyangx mingh nyei ziangh hoc, liuz hnoi sienx Yesu mienh camv jienv faaux, camv jienv faaux nyei ziangh hoc, hungh jaa mv noic duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih liuz hnoi, hungh jaa i cong ninh mbuo sienx Yesu mienh bieqc daaih zorpc jienv wuov hungh jaa liuz hnoi, hungh jaa gunv jienv Yesu mienh, gunv jienv Yesu mienh nyei ziangh hoc hnangv nor, dorh mbuo sienx Yesu mienh gauh leih go Tin-Hungh. Sienx jienv mingh nyei ziangh hoc, ninh ei ninh mbuo jauv zoux jienv mingh nyei ziangh hoc, yiem ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo tipv bieqc daaih nyei jauv, ninh mbuo tipv bieqc daaih nyei jauv naaiv zaah zaang nyei tipv jienv tipv jienv njiec. Haaix norm hnyangx tipv haaix nyungc, haaix norm hnyangx tipv haaix nyungc. Tipv jienv njiec oc, tipv leiz. Ging-Sou mv maaih deix jauv oc, Ging-Sou mv maaih deix jauv, ninh mbuo daaih tipv daaih nyei leiz. Tipv daaih nyei leiz, tipv gau, maaih kang zoux. Ninh mbuo gorngv heuc wuov, yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic haiz jiex maaih deix yaac haiz jiex, maaih deix yaac camv mv haiz, yie hnamv daaih gauh camv jiex naaiv mv haiz oc. Yiem naaiv, naaiv nzangc fai oc. Yesu faaux tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc, lengh go 400 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo Catholic ninh mbuo i cong bun joux waac cuotv daaih ninh gorngv once saved, always saved. Once saved, always saved naaic bun cing gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo benx jiex liuz wuom nyei leiz fai benx liuz laengz sienx liuz Tin-Hungh naaiv mbuo yietc liuz duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo mv zuqc wuov, mv zuqc ndortv deic nyuoz oc. Liuz da'faanh meih mbuo bieqc daaih benx jienv member nyei ziangh hoc liuz mbuo hlaax-hlaax nyiec fungx nyaanh bieqc naaiv jiu-baang duqv, mbuo always saved aqv. Mbuo zoux zuiz, mbuo zoux zuiz nor zuqc jaa deix nyaanh. Liuz nor, mbuo jiex daaih mbuo mangc taux deix jauv naaiv ninh mbuo jaa jienv jaa jienv daaih, jaa taux wuov, jaa jienv daaih liuz nor maaih liuz nqa'haav daaih nyei ziangh hoc, taux naaiv lengh go naaiv 1500 hnyangx nyei ziangh hoc, 1500 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv, wuov mbuo buatc Lutheran cuotv, Lutheran benx daauv baan 1530 wuov hnyangx naaic Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mingh ziouc 1530 hnyangx nyei ziangh hoc, Lutheran benx daauv jauv cuotv. Liuz naaic Lutheran naaic yiem Germany deic-bung, liuz jiex daaih Ang^gitv deic-bung nyei Janx yaac cuotv, yiem 1600 cuotv. Liuz za'naaiv cuotv daaih liuz za'naaiv maaih Methodist la'haaix, maaih wuov Congregational la'haaix, jiex daaih wuov maaih wuov, maaih wuov Presbyterian la'haaix, maaih Baptist la'haaix cuotv, cuotv daaih ziex jauv ziex jauv ziex jauv nyei. Cuotv daaih nyei ziangh hoc weic haaix diuc, weic haaix diuc Dongh ih zanc mv deix mienh aengx, mbuo buatc mv deix mienh aengx cuotv mv kang oc, cuotv mv kang, cuotv naaiv, cuotv naaiv, cuotv naaiv. Ninh mbuo dongh ih zanc mv buonv jiu-baang naaiv, ninh mbuo zaah mangc taux mv deix jauv oc, maiv doix Ging-Sou oc, maiv doix Ging-Sou, maiv ei Ging-Sou nyei leiz nyei ziangh hoc. Liuz zunv hnoi ninh mbuo cingx daaih yiem nyungc-nyungc jiu-baang, yietc nyungc jiu-baang naaic, nyungc-nyungc jiu-baang maaih mienh yiem ninh mbuo nyei jiu-baang biaux cuotv oc. Yiem ninh mbuo jiu-baang biaux cuotv se weic haaix nyungc? Ninh mbuo oix mingh daaih nqaang mingh lorz taux zinh ndaangc wuov Baulo mbuo njaaux nyei waac, mingh lorz taux Baulo mbuo dorh nyei jauv, gong-zoh mbuo, Bide mbuo njaaux nyei jauv. Ninh mbuo daaih nqaang mingh lorz taux mv deix jauv dongh naaiv zinh ndaangc ninh mbuo first century church nyei ziangh hoc. Liuz zunv hnoi cingx daaih maaih mv buoqv mienh biaux cuotv naaiv lengh go 1700, 1830 hnyangx naaiv, maaih ziex jauv mienh cuotv naaiv, maaih nyungc mbuo heuc Disciple of Christ, maaih nyungc mbuo heuc Christian Church, jiex daaih Church of Christ dongh mbuo, Church of Christ dongh ih zanc mbuo mv deix. Weic haaix nyungc? Weic zuqc dongh ih zanc mv deix jiu-baang naaiv ninh mbuo oix cuotv mingh lorz taux ninh first century church nyei mienh, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor cuotv oc. Dongh ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo yiem naaiv, dongh ih zanc mv buonv church naaiv yiem naaiv yietc zungv maaih mv deix leiz longc jienv nyei, ninh mv guangc mv deix leiz. Ninh mv guangc mv deix leiz naaic weic zuqc yietc zungv mv yiem Ging-Sou nyei waac ninh mbuo ganh dorh bieqc daaih tim daaih nyei jauv liuz, bun ninh mbuo leih Ging-Sou. Mbuo haiz jiex ninh mbuo gorngv mourning band nyei fai? Mourning band naaic ninh mbuo tipv daaih nyei leiz oc, ninh mbuo tipv daaih nyei leiz. Mourning band naaic zinh ndaangc naaiv Lutheran nyei church jiu-baang oc, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo gorngv haaix dauh jiex leiz weic zuqc Ging-Sou gorngv diqv dien oc, gorngv taux gorngv heuc mbuo cuotv daaih maah, mbuo maaih zuiz nyei mienh cuotv daaih souv jiez sin daaih maah, jiex wuom nyei leiz maah naaic. Ninh mbuo dorh mv yiemc sou cuotv daaih liuz zunv hnoi ninh mbuo liepc norm don daaih an jienv jiex oc, liepc zorqv norm don daaih an jienv jiex liuz zunv hnoi ninh mbuo jiex leiz nyei mienh jiez gorn nor ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Jiez gorn nyei mienh ninh mbuo cuotv, oix jiex leiz nyei mienh cuotv daaih zueiz jienv jiex. Ninh mbuo daux gaux liuz dongh mv deix mienh mingh jiex wuom nyei leiz. Nqa'haav nyei ziangh hoc ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic zoux aqv. Nqa'haav nyei ziangh hoc gunv zoux gunv jangv ninh mbuo norm-norm zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, maaih mienh faaux daaih ninh mbuo gueic jienv wuov daux gaux tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz laaix gorngv yie mbuo maaih zuiz camv, zoux bun wuov jiu-baang doic dongh wuov mv nangc bungx laangc cuotv deix mienh ndopv bieqc deix sin mv benx yiem oc, bieqc ndaauv weic zuqc guilty oc, weic zuqc wuov deix faaux mingh hnangv nor laengz nyei yaac mv faaux oc. Ging-Sou yaac mv maaih hnangv nor. Ninh mbuo muangx nyei mienh ninh mbuo yaac mv oix faaux weic zuqc Ging-Sou mv hnangv nor gorngv. Zeiz nyei mbuo mouz dauh mienh mbuo daaih mv puix mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux naaic yaac zoux bun wuov jiu-baang doic hnyouv mv benx yiem. Naaiv ih hnoi yie gorngv nyei jauv naaiv se yie ganh naaiv yie daaih cuotv seix daaih mv gaengh lauh, mv baac gox lorqc, duqv 50 lengh aqv. Mv baac dongh mv deix jauv naaiv, wuov maaih hanh nyei oc, maaih hanh nyei, wuov maaih trail nyei oc, live long trail. Jiu-baang naaiv wuov nyungc-nyungc jiu-baang cuotv daaih maaih yietv maaih nyeic zueih jienv, zueih nor mbuo mangc jienv maaih hanh nyei daaih oc. Liuz nor bun mbuo sienx Yesu mienh bun mbuo hiuv taux gorngv wuov, ih hnoi gorngv taux nyei jauv bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo nyei sienx fim yaac haaix, mbuo nyei jiu-baang wuov yaac haaix, mbuo horpc zuqc wuov sienx nyei jauv hnangv nor. Mbuo hnamv daaih wuov nyei 41000 nyei jiu-baang naaic, 41000 nyungc jiu-baang naaic, mbuo se gorngv mbuo oix daaih nqaang, mbuo daaih nqaang se mbuo, weic zuqc mbuo oix daaih nqaang mingh lorz wuov first century church, weic zuqc mienh dingh nyungc, mienh dingh nyungc jiu-baang hiuv duqv gorngv mbuo mingh lorz first century church, mbuo guangc loz Ging-Sou nyei jauv, guangc nyei ziex nyungc jauv, weic zuqc mbuo oix daaih nqaang mingh lorz mv buonv first century church nyei ziangh hoc. Mbuo ih zanc mbuo leih go mi'aqv, mv baac mbuo nyaanh mbuo daaih nqaang daaih benx first century church. Liuz hnangv naaic cingx daaih mbuo gorngv mbuo Giduc jiu-baang weic zuqc Ging-Sou zinh ndaangc first century gorngv, first century nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv jienv maaih mengh nyei mbuox mbuo. Liuz mbuo oix zoux ei hnangv zinh ndaangc nor. Se gorngv mbuo zueih yietv zueih nyeic ei jienv mingh nor nziex, Tin-Hungh haih korv-lienh mbuo taux nqa'haav hnoi oc. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh nyei jauv buatc tengx duqv mbuo hnamv nyei jauv zoux jienv mingh nor, naaiv sienx fim nyei jauv naaic maaih mienh gengh cuotv jeiv nyei jauv, cuotv fim nyei jauv. Naaiv mbuo yaac gauh cuotv duqv longx, gauh zoux duqv longx oc. Zoux ziex nyungc mbuo, ninh mbuo yaac gauh zoux duqv longx mbuo. Banh zeic ninh mbuo yaac gauh maaih mbuo. Liuz mbuo nduqc nyungc, mbuo nyei nduqc nyungc. se mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou zoux nor, m'nziex, maybe, mbuo haih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Yie hnamv daaih mbuo mv oix guangc ziangh hoc, ndau wuov, zoux nyungc gong daaih mv duqv ndau wuov siou oc. Yie hnamv daaih mbuo mv oix mingh zoux nzong liangx-ndeic, zoux gorn mv duqv siou gaeng-zuangx fai nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo mv maaih haaix dauh oix nor, yie hnamv daaih mbuo mv oix, mv maaih haaix dauh oix mingh tengx janx zoux gong, za'naaic wuov kungx-buoz i zaux nzuonx mv duqv paycheck naaic, yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh oix nor. Mbuo sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih mbuo mouz dauh mienh sienx Yesu naaic, yie hnamv daaih mbuo zuqc sienx daaih, mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei, mbuo gengh kaux duqv wuonv nyei nyungc. Mbuo gengh sienx dingc gorngv nduov mbuo kaux duqv wuonv, mbuo gengh nduov mv piatv. Tov laengz zingh oc. Ih hnoi gorngv daaih nyei jauv se camv nyei nduov, mv baac yietc nyungc bun mbuo hiuv dingc gorngv nduov naaiv mbuo sienx nyei jauv se Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei oc. Tin-Hungh se Singx Lingh nyei naaiv nduov. Yo^han Sou 4 zaang, mv baac Ziouv Yesu gorngv bun dauh Saa^maa^lie jiex muangx muangx oc. Ninh gorngv Tin-Hungh se Singx Lingh oc, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Mbuo mv zeiz la'guaih ndau wuov ei mbuo nyei hnyouv oix hnangv nor zorqv nyungc tipv, zorqv nyungc tipv. Zien leiz haaix nor, zien leiz mbuo daaih mangc naaiv Ging-Sou, cuotv liuz Ging-Sou mbuo maiv dorngx mangc. Yie ganh mingh doqc sou hlang nyei fai haaix dauh mingh doqc sou hlang nyei, mv baac se gorngv ninh mv ei naaiv, ninh ei ninh doqc nyei sou, ei ninh hoqc daaih nyei jauv, liuz nor nziex mv zeiz Tin-Hungh zien leiz. Hnangv naaic mbuo, mv gunv mbuo guai fai hngongx, mbuo mangc naaiv Ging-Sou dorh mbuo zoux mbuo nyei jauv, zoux mbuo nyei njang nuqv mbuo, dorh mbuo, dorh mbuo nyei sienx fim, dorh mbuo sienx Yesu duqv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zungv mingh muoz-doic.